hayır olsun. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası, sizinnän Lüdmila Novak. Bizim musaafirlerimiz Gagauz milli teatrosunun öndercisi Mihail Konstantinov. Zaman hayır olsun. Hayır olsun. Mihail Gagauz, genä zanaat önetmeni. Zaman hayır olsun, Mihail. Hem dä aktör Andrey Redjepov. Andrey, zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. İsteerim sölemää saa olasınız, ani buldunuz serbest vakıt da geldiniz bizim studiyamıza. Biz sizi teklif ettik o üzerä, ani biliner, ani teatronun temsilcileri diil çoktan, kederli ayın bitkisindä bulundular Türkiye devletindä teatro festivalindä. Bu diil ilk sıra, nicä teatro bulunêr bu takım festivallerdä. Mihail, siz nicä teatronun öndercisi, buyurun, annadın bizim siiredicilerimizä, nesoy geçti bu yıl bu festival, ne zamandan orada bulundunuz, kaç gün bulundunuz, hem bütünnä meraklıydı mı bu festival bu yıl? Buyurun. Alelem çekedecäm kendi sözümü. Te ondan, ani biz er yılın teatromuzda koyêrız kendi iş plannarımıza, ani mutlaka katılmaa halklararası teatro festivalindä, makar ki yılda bir kerä başka devletlerä çıkıp. Elbetki, bu yıl da biz koyduk planımıza Türkiyeyä gitmää, "Bin nefes, bir ses" halklararası teatro festivalinä katılmaa. Da bunu yaptık biz. Gittik, ama bu yıl bizim gitmemiz Türkiyeyä geçti taa geniştän. Neçinki biz katıldık hem teatro festivalindä, hem dä yaptık bir küçük turne, İstanbul hem Mersin kasabalarında gösterdik kendi spektaklimizi. Spektakli "Körlerin dünnesi". Bu spektaklinnän biz gittik Türkiyeyä. Var nicä sölemää, iki afta bizim yolumuz tuttu orayı. Neçinki en ilkin biz gittik İstanbulda, gösterdik spektaklimizi. Sora gittik Konyaya, orada 10 gün festivaldä biz gösterdik diil sade kendimizi, kendi spektaklimizi, ama siirettik başka devletlerdän teatroların spektakllerini. Elbetki, kendimizä deyni çok faydalı işleri aldık oradan, neçinki orada herbir spektakldän sora olar da analiz yapardılar, toplantı, da herkez sölärdi kendi görüşünü o spektakl için. Oldu çok master-klas bu yıl Konya, deyecez, bu festivaldä Konyada. Master-klas, nicä ayakkabı yapmaa, nicä paralel yapmaa, sora bıyık, grim, bıyık, parik nesoy yapmaa, horeografiya tarafından oldu master-klas, horeografiya tarafından biz gösterdik barabar bizim dostlarımızlan, Tiraspol teatronun çalışan kişilerinnän. Pek meraklı geçti. Çok gözäl, sıcak karşı ettilär bizi. Her erdä, İstanbulda da, Konyada da, Mersindä dä. Da bu üzerä biz dä bütün kuvedimizi koyduk, ani üüsek uurda göstermää kendi spektaklimizi. Elbetki, ne söleyecäm, bununnan biz gösterdik bütün türk teatro dünnesindä, ani var gagauz teatrosu, var gagauz halkı. Mihail, annadın, birär sıra mı bu kasabalarda gösterärdiniz kendi spektaklinizi, osa birkaç gün sırasında mı vardı nasıl insan gelsin dä tanışsın gagauz teatronun spektaklisinnän? İlerdän biz yaptık, nicä sölener, kontrakt İstanbulnan, Konyada, neredä festival oldu, hem dä Mersindä. Orada oldu afişalar, reklama oldu. Elbetki, siiredicilär bilärdilär, ani gagauz teatrosu gelecek. Da bu üzerä en ilkin İstanbulda gösterdik spektaklimizi, sora Konyada katıldık festivalä. Konyadan sora gittik Mersinä. Mersindä dä çok gözäl bizi karşı ettilär. Orada üüsek nota koydular bizim işimizä. Sizin soruşunuza ekleyecäm. Biz herbir kasabada birär kerä gösterdik. Birär kerä gösterersiniz. Birär kerä. Festivalin dä süresindä hep birär kerä herbir devlet gösterer kendi spektaklisini. Geçän yıl iki defa gösterdik, ama bu yıl bir kerä gösterdik. Kaç pay alan bütünnä festivaldä vardı bu yıl? Bu yıl Konyada sekiz teatro vardı. İki erli, Yani Türkiyenin teatrosu, altı da başka devletlerdän gelmiş. Bu devletlär hepsi girer Türkiye dünnesinin devletlerine? Elbet, Türkiye dünnesi. Türk dünnesi. O devletlär, angıların dili birleşik. Ani annêêrlar biri-birini, deyecez. Çünkü festivalin ismi dä Türkçä yapan ülkelär teatrosu. Başka yıllar pay alardı mı taa çok teatrolar? Ayırı mı bu yıl? Te siz söleersiniz, ani sekiz teatro bu yıl pay aldı. Var, geçteki yıllarda hep bu, biz, doorudan sölemää, "Bir nefes, bir ses" halklararası teatro festivalindä katılêrız şansora sekizinci keret. 2009-cu yılında ilk keret biz katıldıydık. Da o zamandan büünkü yıladan, o yıldan bu yıladan biz sekizinci keret katılêrız. Vardır, 10 teatro katılardı bölä spektaklä. Te bıldır biz gittiydik, bakmadık pandemiya. Pandemiyada hep o kadar biz gittik bu festivalä. Orada taa az teatro vardı deyni, hepsi gelämediydilär. Gelämediydilär pandemiya beterinä. Ama ölä her zaman 10 teatro katılardı bölä bu festivalä. Gagauz Milli Teatrosu siiredicilerä gösterdi Türkiye devletindä, nicä siz sölediniz taa ileri, "Körlerin dünnesi" spektaklisini. Siz, Mihail, nicä üüretmen Gagauz Milli Teatrosunda, açıklayın, nesoy ayırdınız maasuz bu spektakli göstermää? Neçin ayırınız düştü kär bu spektakliä? Neylän o ayırılêr başka, deyecez, spektakllerdän, angıları var sizdä? Bu spektakli, "Körlerin dünnesi", geçän yıl aralık ayında biz koyduyduk onu. Bu eni spektakl. O eni bir spektakli. Çünkü o festivallerä, ani biz gidecektik, aynı zamanda eni spektaklin oraya götürmemiz lääzımdı. Çünkü eski spektakl olmaz. Yani en azından bir, iki veya iki yıl. O ölä kurallar çekiler, ani eni spektaklleri. Elbet. Her zaman eni spektaklleri, premyera spektakllerini götürmää festivallerä. Kaç paylan, deyecez, kaç aktör oynadı bu spektakldä? Hem dä onun, deyecez, baş ideyası. Ne için bu spektakl? Bizim siiredicilerä, kim bekim görämedi, pek istedi görmää, ama te vakıtları yok, çok işi var da görämeerlär bölä gözäl işleri. Bizim bu spektakldä, spektaklin içindä oynadı 12 aktör. Koydu onu bizim rejissörumuz Deniz Baburin, kendisi dä oynadı bu spektakldä. Biz dä oynadık, hem müdür, hem sanat yönetmeni olarak oynadık. Çünkü çok kişi lääzımdı bu spektakl için. Spektakl çok gözäl geçti. Hem orada, hem burada bizim Gagauziyada. Sanêrım, ani taa ileri bu spektakl yaşayacek. Çünkü spektaklin annatması, taa doorusu, bu spektakl annatmaya görä yapılmış bir pyesa. Onu da çözdü Nikolay Kolyada, rus aktörü hem dramaturgu. O yazdı, ondan izin aldık biz. Deniz Baburin alınmış da koymuş bir spektakli. Kısadan, ne iş için bu spektakl? Kısadan mı? Bu neylän o meraklandırêr siiredicileri, angıları geler da ilk sıra görer onu? Görän bir kişi düşer bayırlardan bir çayıra, neredä yaşêêrlar hepsi kör insannar. Körlerin dünnesinä o düşer, o bayırlardan. Kar yıkıntısı olêr da o kar yıkıntısına barabar düşer o çayıra. Da orada çekeder sora olmaa kavgalık, neçin ki te o görän kişi çekeder annatmaa hepsi bu körlerä, ani var başka dünnä, görän dünnä. Hepsi insannar görerlär. Orada var yollar asfalt, var teatrolar, var türlü-bürlü tükennär, var trennär, avtobuslar, insan var, gök maavi, otlar eşil, fidannar, hepsi gözellik, hepsi renkli, hepsi şıllêêr gözeldän. Te onnarı siz görmeersiniz, siz karannık içindä yaşêêrsınız. Da debeştirer bu insannarı. Debeştirer insanı da orada çekeder te o körlerin içindä dä olmaa kavgalık, köstek olêr, da raatlık gider bu insannardan. Raatlık, da bu üzerä bitki bitkiyä, ama orada olêr sevdalık da. Neçinki te bu bir insan hem dä te bu görän adam, onnar severlär biri-birini. Da te o üzerä bitki bitkiyä ölä izin olêr agalardan, nicä hem büük arif kişilerdän olêr ölä izin, ani kör etmää onu da, o da olsun bizim gibi. Da tulburat etmesin hepsi insanı. Da bu üzerä dä bu aarêêr çıkış bu çayırdan, ama bulamêêr çıkış. Ama o çayırda var çok altınnık da. Herbir taş, herbir neredä kösteklenersä, o altın. Da bu üzerä te ondan da çekeder olmaa kavgalık, bu isteer çıkmaa da o sayêr kendini hepsindän zengin şansları. Buna kör, onnara diil lääzım ne altın, ne bişey. Da, ama çıkış yok. Da bu üzerä o kayıl olêr, ani onu da kör etsinnär. Ama bu körlerin dünnesindä var bir genç çocuk, da Andrey bu çocuu oynêêr, angısı her kerä yalvarêr, ani bu görän kişi annatsın ona o masalları, o sayêr, ani o masal. Ama bu, o aslısını söleer, ani var ölä dünnä, ani hepsi görer. Da bu sesleyip te bu, nicä sölener, masalları, da o inanêr, say genç çocuk inanêr bu görän kişiyä, öbürlär inanmêêrlar. Da bitki bitkiyä açan kör ederlär, kör ederlär bu görän kişiyi, bu çocuk, elbetki, bu gücenik pek kalêr, neçin sän yaptın bunu? Siz dä, kim kör etti onu, azarlêêr onnarı hepsini. De bän istämeerim yaşamaa, nicä siz yaşêêrsınız. Bän isteerim yaşamaa, nicä yaşardı te bu filan kişi. Bu üzerä bän isteerim görmää, görmää gözäl güneşi, gökü, fidannarı, hepsini, renkli işleri, ne annadêrdı bana te bu kişi. Bu üzerä bän isteerim görmää. Da o ölä isteyip görmää deyni, bitkidä o görer. Onun açılêr gözleri, da o görer. Bän dä bitkidä baarıp da şaşmaa bir iş olêr. Bunu körlettilär, ama bu genç çocuk bitkidä te bu içindän çıkarıp seslän baarêr: "Bän görerim." Da spektakl biter. Bu önemli bir rol bu spektakldä, bu genç olan. Elbet, o, var nicä sölemää, nicä te o görän kişi, Anatoliy Radlov oynêêr o rolü, Bogota, onun ölä adı. Körlär ona ölä ad koydular. Hem dä, var nicä sölemää, baş rolünü oynêêr Andrey dä, nicä çocuu. Önemli bir rol, Andrey, oynadınız. Zordu mu? Bän söleyecäm, ani pek zanaatlaştım roldan. Neçin deyni var naşey düşünmää, taa derindän bakmaa bütün spektaklä, bütün dünneyä. Filosofiya tarafından. Ondan da deyecäydim, ani biz Türkiye halklarından, onnarın spektaklindän birazcık ayırlandık. Neçin deyni türk halkları taa çok severlär yumor tarafından spektaklleri. Nicä bän gördüm, çoyu yumor tarafından, biz dä getirdik bir drama nicä spektakl da, ondan da birazcık diişildik diil nicä türk halklarında. Tanıştık türlü teatrolarlan, türk devlet teatrolarınnan, bizi pek yalpak karşıladılar, üürettilär çok eni işleri, nelär biz taa bilmärdik. Biz dä kendimiz birazcık annattık, ne biz bileriz, ne onnar. Pek käämil oldu bizim bu gitmemiz Türkiyeyä. Bän ilk sıra gittim Türkiyeyä. İstärdim sorayım, ilk sıra mı bulunêrsınız bu takım festivalda? Bän teatroda çalışêrım ikinci, üçüncü sezon. Onuştan bän ilk sıra giderim bölä festivalä. İlk sıra pay aldım. Çok sevdim, nicä bizi karşıladılar, nicä biz zanaatlaştık bu festivaldä. Saa olasınız. Kendinizä deyni bu zanaatı nicä ayırdınız? Bu meraklı bir zanaat. Nicä düşündünüz gelmää teatroya da başlamaa oynamaa spektakllerdä? Teatroylan bän hastaydım taa küçüktän. Onuştan bän çeketmedän bilärdim, ani bän gidecäm bu uurda. Ayırdım bu uuru, üürendim. Da o üzerä geldim Gagauz Milli Teatrosuna, beni kablettilär. Şindi bizim teatro savaşêr taa üüretmää genç aktörları, ani olsun bizdä genç kan. Bununnan var biraz problemamız teatromuzda. Onuştan biz arêêrız genç aktör. Büünkü gün, Mihail, çok mu genç aktör var trupanızda, nicä rus dilindä söleerlär труппа, актёрская труппа? Trupamızda sadece genç Andrey ve onun eşi Polina. Başka genç yok. Kalan hepsi genç, ama 40-ın üstü. Bän dä gençim. Hepsi genç, ama eni aktörlar, ani gelsinnär da trupanız olsun taa geniş, taa büük, taa çok insan olsun. Elbetki. Lääzım mı? Ölä olabilir mi, açan var spektakllär, angılarını isteersiniz koymaa, ama koyamêêrsınız, zerä orada lääzım oynasın taa da çok aktör. Olêr mı bölä, ani bu köstek peydalanêr? Bu bizdä durmadan bir köstek. Artık oldu 25 yıl. Biz hep bekleriz, ani eni kan gelecek. Eni kan 25 yıldan sora geldi Andrey, saa olsun, bizä kırmadan geldi dä çalışêr şindidän. Kär kendi eşini dä aldı. Onu da aktrisa aldık. O üzdän sanêrım, ani bu spektakldän sora, yani hepsi, kim bizi görecek, umutlanêrım, ani genç kızlar, çocuklar gelecek da teatrumuz dolacek. Önemli, ani görerim, ani Andrey ii lafeder gagauz dilindä, gözäl lafeder, pak gagauz dilindä. Ama önemli mi, ani te o genç olannar, kızlar, ani geleceklär sizä, onnar maasuz lääzım bilsinnär gagauz dilini? Elbetki, maasuz lääzım bilsinnär, ama spektaklin içindä var küçücük rollär, büük rollär. Ama deyecez ki, eni kan gelecek bizä, eni aktör gelecek dä, o gagauzça hiç bilmedän, ama üürenecek o lafları. Hem sţenada lafedecek gagauzça, pak gagauzça lafedecek. Diil boşuna söleerlär, kim isteer, büük isteyiş yapêr büük işleri. Elbet. Kim isteer, o üürener. Kısa vakıtta da var nasıl üürensin. Çekedän iş olarmış. Ölä deniler. Hem dä nicä var ölä haber, ani bu yıl Komrat universitetindä açılacek ölä grupa. Da bu üzerä kim isteer, kimin var bakalavra, te bu diplomu, buyurun, Komrat universitetindä bu yıl açılacek bölä bir grupa, aktör-rejissör grupası. Mutlak biz buna sevinecez, eer gelärsä ölä genç kızlar, çocuklar, olannar üürenmää bu incä zanaatını, teatro incä zanaatını kapmaa. Kaç yaşından aktörlar sizä var nasıl gelän, genel aktörlar var nasıl gelsinnär sizä? Kaç yaşından kabledersiniz? Var mı bölä uur deyecez? 18 yaşından 30 yaşınadan. Bu yaş. Bu yaşadan. Bekim kimin dä yok diplomu, ama o duyêr kendisini nicä artist, aktör, teatro aktörü. Buyursunnar, gelsinnär, bizim ne var bazamız, neredä biz çalışêrız, orada da biz nicä studiya esabı hazırlayacez o kişileri. Hazırsınız paylaşmaa kendi bilgilerinizinnän gençlärlän? Elbet, bizdä teatroda var aktörlar, ani diplomsuz gelirlär dä büün baş rolleri oynêêrlar. Biz çok muzıkant ta bileriz, angılarında yok maasuz diplom, ama onnar pek çok gözäl oynêêrlar da, çalêrlar da, talant lääzım olsun. Buyurun da gelin, saygılı kızlar, genç olannar, buyurun gelin, gelin, biz sizi bekleriz. kucaklaşêrız sizä. Sade buyurun, gelin. Andrey, ölä bir meraklı iş, işittim, ani eşiniz dä işleer sizinnän barabar. Ölä bir, açan aylä bölä işleer, meraklı bir iş. Nesoy ölä istedi? O da mı pek sevärdi teatroluk işini? O çok meraklı iş, bän sanêrım. Bän açan gittim üürenmää Rusiyaya, bän Rusiyada üürendim teatro zanaatını. Orada tanıştım benim eşimnän. O da üürendi vokal tarafından, vokal uurundan. Ondan sora biz istedik geçmää burayı. Geldik, gördük. Bizim gagauzka? Diil, ruska, ama geldi görmää, nicä yaşêêrlar bizim gagauzlar, beendi. O üzerä dä kaldı burada. Şindi çalışêrız Gagauz milli teatrosunda. İi bir iş. Mihail, siz taa ileri bir dana sölediniz, ani Konya kasabasında, başka kasabalarda açan lääzımdı spektakl olsun, afişalar türlü yapıldı, haberlendi insan, bilärdi, angı günnerdä, angı teatro gösterecek kendi spektaklisini. Olabildi mi, biliner, ani Türkiye devletindä şindän diil bir yıl, çok yıl sıradan bizim arkadaşlar da, bizim gagauzlar da yaşêêrlar. Olabildi mi ölä, ani karşı geläsiniz, zalada otursun bizim gagauzlar? Bilsinnär, ani geler kan kardaşlar mı, nesoy sölemää, görmedilär pek gagauzları çoktan, ama isteerlär işitmää gagauz dilini, isteerlär görmää spektakli. Vardır mı ölä karşı geldiniz gagauzlarlan? Bu yıl ölä oldu İstanbulda. Orada var çok gagauz yaşêêr. Elbetki, geldilär, buluştuk. Foto bitkidä çıktık onnarlan barabar. Çok sevindilär, ani biz İstanbulda gösterdik, gittik dä maasuz gösterdik bu spektakli. Elbetki, telefon açtılar da İstanbuldan kişilär, angıları gelämedilär, deyni baalı zanaat, neredä çalışêrlar onnar. Hem dä o gündä pek büük yaamur yaadıydı o avşam. Da bu üzerä dä var angıları gelämedi. Ama var da gagauzlar geldilär. Gagauz bizim. Angı lafları söleerlär, açan buluşêrlar sizinnän? Spektakllerdän sora yaklaşêrlar mı? Çok sevinerlär, çok methederlär işimizi. Te bu. Ama Türkiye devletin yaşayannarı nesoy kablederlär bizim teatroyu, nesoy kablederlär bizim spektaklleri? Şindän çoktan bulunêrsınız, çok sıra gidersiniz bu takım festivallerä. Deyecez, te açan biz Tatarstana gideriz, Başkortostana, 19-uncu yılda Başkortostanda, orada siiredicilerä hepsinä verärdi ses, bizim genä aktörlardan biri rus dilinä çevirärdi da taa ii annasınnar, taa ii annasınnar spektaklimizi. Ama Türkiyedä diil lääzım mikrofon. Türklär annêêrlar gagauz dilini, hepsi halklardan, türk halklarının seslerindän, bence sölemää, hem ii annêêrlar bizi gagauzları. Onnar kendileri deerlär, ani te gagauzları çok ii annêêrız, azerbaycannarı annêêrız, ama kazahları, kirgizları, onnarı taa zorcana. Konyada bu yıl bir deneme gibi olacaktı, ama olmadı. Çünkü bän özellikle istämedim. Çünkü gagauzların gagauz dilini çevirmek, altyazı yapmak ne demek? Asla bunu kabul etmedik. O yüzden de söyledim, Ankara'ya telefon edip söyledim, ani olmayacak bu iş. Yani bizim teatroda deneme yapmayın. Çünkü konyalılar, Konya kasabaların yaşayanları, onnar bizi zaten, onnar çok ii annêêrlar. Çünkü her sene onnar bizi bekleerlär, gagauzları. Var nasıl denesinä başka devletlerin teatrolarını deyecez, neredä pek annamêêrlar. Ölä dä yaptılar. Kazahstanda. Kazahstan devletindä. Angı dil yakışıklı, ama bir taa çok ayırılêr türk dilindän? Ki bu pay alannarından. Kazahstan dili. Kazahstan. Onu taa sora Kosovadan, Kosova memleketindän aktörlar yaklaşardılar bizim oyunumuzdan sora da sölärdilär, ani çok benzeer bizim dilimiz, Kosova dili hem gagauz dili çok benzeşer. Neçin deyni onnar da Balkanda şindi yaşêêrlar. Biz dä Balkandan gelmää dä, olêr ölä, biz kardaş kanı, çok benzeşer bizim dilimiz. Ya Azerbaycan dili? gagauz dilindän? Azerbaycan bizi pek ii annadılar, çünkü onnar pek ayırmadılar kendilerindän. Çünkü her şeyini annadılar onnar. Laflar may-may bir türlü. Aynı, aynı. Büünkü gün angı spektakllärlän, beki eni spektakllärlän düşünersiniz işlemää? Bekim düşünersiniz bizim Gagauziyada bir erdä bulunmaa, göstermää spektaklleri? Başka, beki küülerdä, beki kasabalarda. Şindi biz, nicä Dionis Tanasoglunun adına bu yıl kuruldu 100 yaşın için. Da bu üzerä biz "Oglan Emlyanka" spektakli genä çıkardık sţenaya, da bu spektaklän biz gastrol yapêrız küülerdä. Başladınız şindän yapmaa mı? Elbet, yapêrız. Var birkaç küüdä şansora gösterdik bu spektakli. Te deyecez, Türkiyedän geldiynän genä baalantı yapêrız o küülärlän da, deyecez, Baburçu küüyündä 18-indä annaşmak oldu, ani orada gösterecez "Oglan Emlyanka". Biz gezeriz şindi te bu "Oglan Emlyanka" spektaklisini, elbetki, Dionis Tanasoglunun pyesasına görä bu spektakl koyuldu. Da bu üzerä bu spektaklini biz gastrol yapêrız. Ama bizim var planımızda genä "Uzun kervan" romanından bir payından alınma bir süjet, da o yazıldı pyesa şansora, da biz onunnan çekettik çalışmaa, isteeriz bu yıl premyera göstermää Çadırda hem dä Gagauziyada. Ne kadar vakıt lääzım ki eni spektakli hazırlamaa da çıkarmaa başa, deyecez, ani o hazır, biläsiniz, ani o hazır, da hazırsınız çıkmaa sţenaya? Var nicä sölemää, biz ölä spektaklleri koyardık 3 ayın içindä. Ama bu spektakl, "Uzun kervan" spektaklisini, o taa zeedecä gidecek deyni, orada biz isteeriz hem horeografiya sıyındırmaa bu spektaklä, hem çok ışıklı olacek, şafklı olacek bu spektakl. Da bu üzerä sırasını dizmää deyni bu spektakl vakıt gidecek. Nu, koyêrız neetimizä kasım ayında, bekim en sonu aralık ayında göstermää premyerayı. Büünkü gün kaç kişi zanaatlanêr, çalışêr sizin bütünnä Gagauz Milli Teatrosunda? Büünkü gündä bütünnä çalışêrız 26 kişi. Bän sayêrım te o kişileri, angıları şindi dekretnıy otpuskada da, onnarı da sayêrım deyni, onnar çalışêrlar. Onnar da hep o kadar sizin. 26 kişiyiz, çekedän direktordan, bitirän te o, ani tertip eder bizim iş erimizi. İleri dooru, ileri vardır, açıkladık bölä problem deyecez, soruşları, ani yoktu transport, bekim lääzım tehnika tarafından bişey. Diişti mi o vakıtlardan bişey, enilendi mi sizdä bişey, ani taa ilin olsun çalışmaa ileri dooru? Sizin zanaatınızda. Bizim ne ilinendi, o ani bizim kendi avtobusumuz var. Kendi tekerlekleri var. Deyni bän herkerä deerdim, ani teatro tekerleksiz, onca adam ayaksız. O sakat. Da bu üzerä te 20-nci yılda, şükür Allaha, arabamız var, avtobusumuz var. Te o ilinnik oldu. Deyni şindi planımıza koyduuna, bir erä lääzım çıkmaa, bizim problemamız bunda yok. Ama problema te onda, ani iş erimiz yok, kendi sţenamız yok, kendi teatro evimiz yok, kendi bazamız yok. Bizdä şindi yok ne, ani 25 yılın içindä o kadar biz spektakl koyduk, ani kostümleri, dekoraţiyaları. Yazık, ani sıbıtmayacan onnarı, deyni ona spektakllär varın ki enilederiz, aklımıza getireriz, enidän koyêrız onnarı, sţenaya çıkarêrız. Da o üzerä o kostümlär dizili, ama yok ne ani dizmää onnarı, yok ne ani asmaa, yok er. Dekoraţiyamız o kadar oldu, ani genä yok nereyi onnarı dizmää. Bizim yok ölä skladlarımız, nicä başka teatrolarda. Bizdä yok ölä, nicä sölener, ţehlarımız. Biz çalışêrız 172 kvadratın içindä, kultura evin bir ayırı yapısında, söleyecäm ölä. Ama çok önemli iş yapêrsınız. Bu vakıtta da çok spektakl gözäl yaptınız. Bakmayarak ona, ani var çok türlü zorluklar, problemalar, ama çok gözäl spektakller hazırlardınız. Çok gözäl, biz taa da çok gözäl göstereceydik, hazırlayaceydık, gemi göstereceydik insana, eer olaydı kendi sţenamız. Neçin bän bunu söleerim? Neçin ki biz eer te bu 25 yılın içindä hep pay ederiz sţenayı başka-başka türlü-bürlü konţertlarlan, sobranalarlan, başka var sport, orada borba olêr, karate olêr sţenada. Da bizim keserlär te o plannarımızı, ne biz koyardık neetimizä koymaa, yapmaa. Da bu üzerä teatrun lääzım olsun. Bän 25 yıl söleerim, şindi dä söleyecäm, ani teatrun, çünkü var bir bütün dünnedä Gagauz milli teatrusu, onun lääzım olsun kendi teatro evi. Da o teatro evin içindä olsun diil sade sţena hem dä siiredici salonu, ama olsun hepsi ţehlar, angıları mutlak lääzım olsun teatroda. Bizdä o ţehlar yok. Umutlanêrız, ani bu lafları işidecek kuvetlär, erdeki kuvetlär, kasabanın kuvetleri da savaşaceklar bir şeylän yardım etmää sizä da yapmaa bu teatrunun evini, ani olsun neredä çalışasınız ileri dooru. Bizim programamız etişti bitkiyä. İsteerim sölemää sizä saa olasınız. Bän isteerim göstermää, ne diplom kablettik bu yıl. Açan festival başarılandı. Elbet, «Bin nefes, bir ses» halklararası teatro festivalindä bu diplom verildi bizä. Hem dä te bu teatrunun simvolu. O aarcana biraz. Bölä simvollar bizdä şansora çok. Bizim nicä muzeyimizdä, teatrunun muzeyindä, onnar hepsi dizili durêrlar. Herbir festivalin simvolu ayırı mı? Diil bir türlü yıl-yıldan? Ayırı, ayırı. Diil bir türlü. Neylän baalı, angı tematikaylan baalı? Yani biz katılêrız, deyecez, halklararası teatro festivalindä. Orada verilerlär bizä, ani biz katıldık, tölä simvollar. Tataristanda bir türlü simvol, Başkortostanda başka türlü simvol. Te deyecez, Konyada, Adanada, neredä biz katıldık, taa ileri Denizlidä, Alaçatı kasabalarında, neredä biz katıldık. Hepsi başka-başka simvollar, deyni başka-başka festivallär. Ama Konyada bir simvolu var, o Mevlananın simvolu. O üzdän Mevlanasız olmaz, çünkü ne olursan ol, yine gel. Mevlana demiş, bu üzdän gagauzlar durmadan oraya giderlär. Öbür yıla gidä düşünersiniz gitmää, bän ölä düşünerim, neetlener genä teatro bulunmaa Türkiye devletindä. Siz nicä ileri sölediniz, Uzun kervanı düşünersiniz koymaa, Uzun kervanın romanın bir parçasını. O olacek bir eni pyesa. Onunnan mı düşünersiniz gitmää Türkiye devletinä? Onu da bakacez biz, nasıl çıkacek üzä bu spektakli, çünkü çok bir zor bir oyun olacek. Tema zor, tema zor, aar spektakli olacek. Ama bakalım. Ama düşünerim, ani siz önünüzä koyardınız türlü ideyaları, diil kolay ideyaları, ama hep o kadar ii onnarı başarardınız da biz sţenada sora görärdik gözäl spektaklleri, angılarını hazırladı Gagauz Milli Teatrosu. İsteerim sölemää saa olasınız sizä, ani pay aldınız bizim programamızda, ani gösterersiniz başka devletlerdä spektaklleri gagauz dilindä, insan işider gagauz dilini, ne kadar o zengin, gözäl. Hem dä biler, ani gagauzlar var bu dünnedä. Elbetki. Da onnarın da var kulturası, onnarın da var teatrocuları, onnar da biler oynamaa hem gözäl yapmaa spektaklleri. Saa olasınız. Siz dä saa olun. Saa olun sizä dä. Bizim programamız, saygılı siiredicilär, etişti bitkiyä. Kalın bizimnän GRT kanalında.